والعائد ضمير مطابق للموصول في الإفراد والتثنية والجمع. Robi. Ka'dinto. Baim ka'emma, Bi? Bâdâ è lowar ngarèt. Oh. Oke. Baim. Ma' bâdâ kanto sampèyan? Anu napa? Bhunten, Tat, ta' alako napa. Kèng ta' kapèkkèran ka HP-na ghi? Bhunten, Tat, kèng sobung kancana. Oh, ghi, ghi, ghi. Baki. Ka'dinto. Kantona. Èngghi. Sampèyan ka'emma? Ka koperasi. Kebutuhan parlo napa? Kèng terro bâng-bâng. Oh, bâng-bâng lagi. Èngghi. Anu, nèka bâdâ na'-kana' anyar. Bi' sampèyan kasareng ghi. Èngghi. Nèka dâri Sorbhâjâ. Tako' ta' pernah kasareng ghi. Ghi. Ngèrèng Ka' Baki, nah. Baim. Ka'dinto. Sampèyan obâng bâdâ ghi? Bhunten. Kanto, kanto, kanto. Manabi sobung nèka bâdâ obâng. Nèka sampèyan mon bâdâ lebbina, pabâli. Tako' èlang polana. Oke. Gini, Kak. Kakè mondhuk ollè bârâmpa taon, Kak? Ollèna ra satengnga taon. Oh, terros pernah, yâ? Yâ, apa sè kala ta' pernah. Coba nya' kanten. Jârèya man ta' rang-korang. Mondhuk rè tennang. Lakon karo ajhâr. Sèttong bi' neng roma. Mon ta' èsoro alako, nambâ alako ka rèng towa. Repot. Talangan kodhu. Terros dhâggi' apan la tellasan, bâdâ amolan? Yâ, mon jiyâ engko' ta' tao. Engko' sè mondhuk rè marèna molodhân, ta' nyampo katellasan. Oh. Ella, Ka, mayu ka kamar, ko' ngantok la. Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam. Napa, Im? Nèka karena obâng, Ustaz. Oh. Ghi' bânnya'. Napa? Aghâdhuwân nor-nator, Ustaz. Napa? Manabi tellasan kanto sobung rèya, Ustaz. Èngghi sobung, anapa, Im? Kaulâ kerrong ka kalowarga, Tat. Kerrong polana bân kalowarga. Oh, èngghi. Nèka manabi kanto sobung rèya. Ghi ampon sampèyan pasabbhâr. Sampèyan è kanto sè ta' bârâi bânnè kadhibi', salaèn ta' bârâi jhughân, Im. Dhâggi' kan ghi' mosowarah, ta' èngghi? Èngghi, pon. La sarèn malè ta' ngantok dhâggi' sampèyan. Èngghi, pon, la sarèn. Im. Baim. Im. Apa, Cok? Mayu ka masjid, yâ? Ta' pernah. Ustaz. Nah. Baim nangis, Ustaz. Anapa, Cèpon? Cèpon ta' pernah. È kamma mangkèn? È kamar, ta? Oh, ghi, ghi, torè, torè. Anu, sampèyan ka masjid bhâi, ghi. Ghi. Malè ghulâ sè ka kamar. Ghi, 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 torè. Anapa, Im? Nah, anapa sampèyan, Im? Napa, Ustaz? Kan polana ta' pernah. Kan terro molè, Ustaz. Oh, sanèka. Èngghi, dâ' napa, Im? Ta' bisa nèka pon. Napa kassa? Aturan pondhuk ampon. Ghi aturan pondhuk kanto manabi Idul Adha ta' kèngèng libur, ta' kèngèng prèi. Ghi sampèyan ghi anyar, ghi maklum. Ghi anu napa kassa? Sampèyan ta' osa sossa, kanto santrè sè laèn jhughân samè, ta' palèmat. Kanto bâdâ ca'-bâkina nèka. Kaulâ kèng karomo sareng rèng seppo, Ustaz. Oh, èngghi. Sè makè ghulâ samè, rong ka rèng seppo. Bingghel, pasemangat, tetep ajhâr. Waduh, ghi. Ghi. Ghi ka'dinto, Ustaz, matora ponakan, Tad. Anu, rèng seppo nèka ampon sèdhâ, dhâddhi èra bâdân bulâ mangkèn, Tad. Ghi matora, Tad, didi'aghi Baim nèka dhâddhi rèng pènter, Tad. Oh, èngghi. Tinggal patennang sampèyan. Baim kanto pagghun èdidik. Ponakanna sampèyan lagi. Èngghi. Samangkèn èpatoro' ka sampèyan nèka tangghunganna, Tad, ghi. Èngghi. Oh, èngghi. Sènga', Im, yâ. Nèng bi' Ustad. Ngatè. Oh. Im, tinggal sampèyan neng kanto bhâi ghi. Dhâggi' manabi la tellasan, pamana sampèyan ka kantowa ngèrèma cèpon. Tinggal sampèyan pernah neng kanto bhâi. Nèka sampèyan, anu, èkèrèmè obâng. Dhibi' ghulâ marèna ngobângaghina sarong bi' koca, ghi. Warna, ghi. Ghi. Ghi pon la, anu, la dimandi jhâ' nangès polè. Ghi pon. Im, kantona. Kanto, Tat. Lagi kanto. Nèka nè, lambhina. Oh, èngghi, Ustad. Èngghi. Pernah sampèyan, ghi? Èngghi. Kaulâ kan pernah kerong-kereng seppo, Ustad, ro arong polong. Oh, èngghi. Sanèka, Im. Èngghi biyasa neng pondhuk. Napa polè sampèyan sareng seppo duwâ'ân la pon sobung. Kaulâ bhâi, Im, sareng seppo sè ghi' bâdâ anyama mellas pondhuk. Biyasa nga' nèka. Ghi. Ghi. Ghi napa ka'issa sobungnga rèng seppo duwâ'ân sampèyan jhâ' padhâddhiyâghi hambatan è dâlem ajhâr. Justru rèng seppona sampèyan sè bâdâ neng alam barzah, neng alam kobhur ka'issa', lebbi senneng nèngalè sampèyan bâdâ è kanto è pondhuk ajhâr èlmo. Sehingga sampèyan setiap bâkto bisa ngèrèm Fatihah.